proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Ipay tayo manen iti dakkel nga dayaw ken panagyaman ken Apo Dios. Nga iti daytoy nga oras iti agsapa ayaten nga gagayem ken kakabsat dumteng tayo manen iti programa tayo iti Adventist World Radio Ilocosur iti morning devotional ket itata datayon iti may kadwapulo ket innem ngal daw iti daytoy nga bulan iti Setyembre ayaten nga kapsat. Daytoy iti mauding Sabado iti daytoy nga bulan ket dumteng tayo manen iti sumaruno nga bulan iti Oktubre. Ket agyaman tayo launay ken Apo Dios iti agtultuloy nga panangipayna iti biag iti salunat ken iti pigsa iti tunggal maysa kada tayo patsek launay nga adda kayo manen nga mangtatrabay iti daytoy nga programa pabaen iti panagdengeg kadagiti radio ken kastamet iti panangtrabay babaen iti panagbuya pabayan kadagiti salpunyo ayaten nga gagayem ken kakabsat. So nga kablawan kayo iti nimbag nga agsapa tayo amin ken kang runana happy Sabbath wenno nimbag nga Sabado kada tayo amin ayaten nga kakabsat. Kaya iti panagpatpatuloy tayo nga rod awisen kayo iti intayo panag kararag. Amami nga Dios nga managayat ken manakabalin iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo nga nasantuan. Ipaymi kan kaapo iti income panagdaydayaw panagyaman agtultuloy ka nga mangipalpalagip kada kami iti kinaman nakabalin mo babayan iti panangparsuam iti daytoy nga lubong. Ket dayta kan kanayon mi nga malagip agsipud ta adda iti may kapitong aldaw nga isu nga naginanaam binendisyonam ken sinantifikaram. Iti daytoy nga agsapa ama dawaten mi kadi iti nailangitan nga panang ngidalan mo kada kami. Mawatan mi dagiti napateg nga paset dagiti nasantuan asasaom. Ken urepay kadagiti kakabsat nga agdengeg dawaten mi kadi Apo iti nailangitan nga panangipay mo iti panakaawat iti tunggal maysa kadakwada. Agyaman kami Apo nga dagitoy nga dawdawat mi ken ka ket sinungbata mi da tadawatan mi iti napateg nga nagan ni Apo may Jesus. Amen. Iti panagpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat
kasakbayan na nga ituloy tayo nga adalen daytoy may papan iti Sabado adda tayon iti may ka 12 iti tema iti Sabado ayaten nga kakabsat. Daytoy ket napauluan napukaw kadi iti tiyempo. Ngem kasakbayan na ngagtultuloy tayo imdengan tayo manpay iti maysa nga mensahe iti kanta nga pagdayaw tayo kini Apo Dios. Sa buhay mo ngayon, ikaw ay magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap. Ngunit iyong pagkaisipin na kung ikaw ba'y handang salubungin siya. Gusto ni Jesus ay makasama ka. Panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama ang buhay ay walang hanggan. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa.
iti sasangat ijay kinpatubog ket madaydayaw ni Apo Dios agsipod taddan iti imunang kabsat nga si mga ijay babaen ken ni Sister Irene ken kadwana ni Ma'am Bernadette Kiming ket sapay ta makadanon kami dita ayaten nga kakabsat ket agmaymaysa tayo iti panagdaydayaw panagyaman kini Apo Dios. Iti daytoy nga may kasangapulo ket duwa nga adal ayaten nga kakabsat ket paset met laeng daytoy iti adal iti tunggal lawas nga programa iti Northern Luzon Mission agsipud ta pakaseknan daytoy ayaten nga kakabsat iti tiyempo agsipud ta ditoy iti paulo na kakabsat ket napukaw kadi ti tiyempo. No kitain tayo dagiti ad-adal namin adu adaras adagiti maseknan iti panagnilin iti Sabado kunal daw a panaginana kayat da nga amwen no adino ti ayan tayon iti ayos iti tiyempo. Tilaeng pampaneknek no napukaw ti tiyempo isu ti panangsapol no kaano ken no sadino ti nakapukawan na kaya't dayta nga ramid masarakan tayo wenno saan. Isu nga itinasantuan nga Biblia daytoy iti kangrunaan nga pangkitaan tayo ayaten nga kakabsat. Agsipod patyan tayo nga ni Apo Dios isu iti nang parsuwa iti langit ken iti daga ket uray pay iti tiyempo kangrunaan na iti linawas. Isu nga iti muna nga saludsod napukaw kadi ti linawas nga urnos manipud ken Adan aginggana ken Moses kakabsat. No inta basaen dagiti paset nga wenno dagiti sumagmamanong bersikulo iti libro iti Exodus iti chapter 16 ayaten nga kakabsat irugita iti verse 26 innem nga aldaw nga agurnong kayunto iti dayta ngem iti may kapito nga aldaw isu ti panaginana iti dayta nga aldaw awanto apulos. Iti verse 27, ket naaramid nga iti may kapito nga aldaw, at danapan kadagiti tattao nga agurnong ket awan apulos tinasarakan da. No kitain tayo ayaten nga kakabsat. Iti verse 26, daytoy ket dayjay inted iti Dios nga tinapay at taraunen dagitoy nga Israelita agsipud ta iti daytoy nga kapadasan inruar ni Moses dagitoy nga tattao manipod iti lugar iti Ehipto ket addadan iti lat-ang isu nga nulat-ang gamin adu dagiti pakasapulan ijay kang runaan iti taraon ken inumen sanlaeng nga kadagiti tattao uray pay kadagiti dingwen nga tugot-tugot da ayaten nga kakabsat isu nga ditoy adda iti inted ni Apo Dios kadakwadang espesyal at tinapay. Isu nga kunana innem nga aldaw nga agurnong kayunto iti dayta ngem iti may kapito nga aldaw isu ti panaginana. Iti dayta nga aldaw awanto apulos. Ket naaramid nga iti may kapito nga aldaw adda napan kadagiti tattao nga agurnong ket awan apulos tinasarakan da. Isu nga iti daytoy nga kapadasan iti umuna aginggana iti limang aldaw ayaten nga kakabsat iti bilin kadakwada iti bilin ni Apo Dios ken ni Moses nga ibilin na kadagiti tattao agurnong da iti dayjay umdaslaeng nga taraunen da iti maysa nga aldaw. Addada dagiti nagurnong iti ad-ado ngem iti kabigatan na ayaten nga kakabsat daytoy ket nadadael ken inaggas.
Isu nga, iti daytoy nga kapadasan, kitaan ni Apo Dios, no kasano iti adda nga panagtulnog. Dagitoy nga tattao kabayatan nga ni Apo Dios ket inruar na ida, iti daga iti Ehipto. Iti verse 28, ket ni Jehovah kinunana ken Moses, kasano ti kabayag na ita adi kay tungpalen dagiti bilbilin ko ken linlinteg ko? Kitain nyo ta ni Jehovah inted na kada kayo ti panaginana. Iso ti gapuna nga inted na kada kayo iti may kanem nga aldaw, ti kanen at tumutop kadagiti duwa nga aldaw. Agtaeng kayo tumunggal may sa ataw iti disuna, awan kuma ti rumwar iti ayan na iti may kapito nga aldaw. Isu ti gapuna ang naginana dagiti tattao ti may kapito nga aldaw. Dayjay umuna aging gana iti may kalimang aldaw, dayjay laeng taraunan no kasano iti kaado iti mataraunda iti tunggal maysa iti kada aldaw isulaeng dayjay iti mabalinda nga laen. Iti may kainem nga aldaw ayaten nga kakabsat, doble iti alaenda kanenda iti dayta nga may kanem nga aldaw, ken iragpinandan dayjay may kapito nga aldaw, agsipud ta iti may kapito nga aldaw, awan iti agtenag amana, iti dayta nga aldaw. Isut gapuna ayaten nga kakabsat, nga daytoy iti inbilin iti Dios kadakwada ngem dagiti tattao at dadalatta dagiti nasukirket sa anda nga nagtungpal iti dayjay nga bilin. Isu nga iti may kapitong aldaw at dadalatta nga rimwar na pan nagsarak siguro akat sa anda nga tinungpal dayjay bilin nga iti may kanem nga aldaw ket doble iti alaenda nga kanen agsipud terag pinandan iti taraunda iti dayjay may kapito nga aldaw. Iti may kadua nga saludsod ayaten nga kakabsat, napukaw kaditi aldaw a Sabado nanipod iti panawen ni Moses ngagingga idi nagbiag ni Apo Jesus ditoy daga. No kitain tayo ayaten nga kakabsat, dayjay sao ni Apo Jesus iti umunang wano daytoy ket surat ni Apostol Juan iti umunang nga Juan chapter 2 verse 6 nga kunana ti agkuna ngagtalinaed ken kuana rebbeng namet ti magna akas pannagnana idi. So nga no kunaan tayo ayaten nga kakabsat nga mamati tayo agtalinaed tayo ken ni Apo Dios, anya iti aramidan tayo, rebbeng tayo met iti magna akas pannagnana idi. Anya pa'y kakabsat, ijay Lucas chapter 4 verse 16, daytoy kat kababalin ni Apo Jesus ayaten nga kakabsat. Ket imay sa dinasaret isu adinakilan na ket simrek kas ugali na iti aldaw a panaginana iti sinaguga ket timmakder nga agbasa. Iti daytoy nga kapadasan ayaten nga kakabsat, ket pudno launay nga no kitaan tayo dayjay tiyempo manipod keni Adan aginggana keni Moses ket ditoy nga intuloy ni Apo Dios ngayon palagip kadakwada ijay tiyempo ni Moses aginggana keni Apo Jesus agsipud tano kitaan tayo addaan iti upat apulo atawen ket daytoy katukad na iti 2,000 ket 80 alawas ayaten nga kakabsat ang nagaramid ni Apo Dios iti upat a milagro iti tunggal lawas tapno ito duna as silalatak no anya ti may kapito nga aldaw. Daytoy upat nga tawen nga panagdaldalyasat dagiti
Israelitas kakabsat ijelat ang ditoy nga inted na dayjay bilin kang runaan na iti dayta nga kaunday iti tiyempo ket masanay da may papan iti aldaw a panaginana. Wenno daytoy may kapito nga aldaw agsipod tay diadada ijay Ehipto sanda nga maanurot daytoy ayaten nga kakabsat. Isu nga adda iti upat nga addang nga inted iti Dios tunggal aldaw kunana nagtenag ti mana. Iti umuna alimang aldaw ti lawas. May kadua nabangles ti anyaman a naidulin iti napalabes ngem ti maysa nga aldaw. Ken duble ti nagtenag ti may kapito nga aldaw wenno may kanem nga aldaw kakabsat. Ti saan a mausar ken naidulin agingga iti may kapito nga aldaw saan a nabangles. Ket iti may kapat ti may kapito nga aldaw wenno Sabado awan iti mana a masarakan da iti letang wenno awan iti nagtenag ayaten nga kakabsat. So nga kadagitoy nga kapadasan ket pudno launay nga iti aldaw ayaten nga kakabsat wenno iti aldaw iti lawas ket addala tanuman pay kadagidi nga tiyempo ket saan nga nainaganan iti aldaw iti lawas no di ket naibaga manipud tinasantuan nga kasuratan umuna may kadua aging gana iti may kapito ket dayta may kapito ayaten nga kakabsat ket isu iti benendisyonan sinantifikaran ken naginanaan ni Apo Dios. Nga isumutlaeng iti ilunglungalong ni Apo Jesus iti tiyempuna ayaten nga kakabsat. Agsipod ta isu ket simrek akas ugali na iti aldaw a panaginana iti sinaguga ket timakder nga agbasa. No kita enta iti may katlo kakabsat nga saludsod napukaw kaditi Sabado nanipod idinagbiag ni Apo Jesus agingga itatta. Kunaen na naiwarasen dagiti Hudyo iti sangalubungan sa dinuman a pakasarakan kadagiti Orthodox a Hudyo ija Jerusalem man wenno uray sa dino masarakan a masalsalimetmetan ti Sabado wenno may kapito nga aldaw. Iti may kapat, namin ano ang nabaliwan ti kalendaryo nanipod iti tiyempo ni Apo tayo nga Yesu Kristo agingga iti tiyempo tayo. Datayo ayaten nga kakabsat kang runaan na kadagiti barbaro nga henerasyon. Di ba no anya dayjay nariingan tayon nga kababalin wenno ugali kang runan na kadagiti apong tayo ket dayjay metlaeng iti sursuruten tayo ayaten nga kakabsat. Patyan ti sapasap anamin adu a nagbaliw ti kalendaryo. Ngem saan nga agpaysu akasta ti pakasaritaan ti sangalubungan. Kunaan dagiti kaaduan ad ti kalendaryo tayo ket nagbaliwan, nabalbaliwan. Ngem sa dino iti pakasarakan ayaten nga kapsat wenno historina dayta nga panakabalbaliw. Addaan iti panagbaliw nga agpayso manipod iti makunkunang Julian calendar agingana iti Gregorian calendar. Tadagiti nasyon kunana a Katoliko tinangbaliw iditawen AD 1582. Adda dagiti tiyempo nga iti kalendaryo ayaten nga kakabsat ket naatur. Ngem kinita da nga awan ti panakabalbaliw ti urnos dagiti alaldaw ti lawas. Alaldaw petsalaeng ti bulan tinabaliwan naramat ti Julian calendar iti kaldawan ni Julius Caesar idi BC
46. Mabalin nga, daytoy nga emperador, wano daytoy nga agturay, ket nadanon ni Apo Jesus. Uray pa'y agsipod ta idi 31, isu iti pannakai bartay na ije cross. Isu nga, daytoy nga kalendaryo ayaten nga kakabsat, ket uray pa'y ni iti bulan, iti Hulyo, na ipanagan ken kuana daytoy nga bulan wenno ni Julius Caesar ayaten nga kakabsat. Iti may kalima, apay anasken ti panagbaliw manipod iti Julian aginggana iti Gregorian calendar. Kaano nga rod tinaramid apan nakabalbaliw na. No kitaan tayo iti pakasalitaan, uray pay dagiti sursurat ayaten nga kakabsat. Sanlay nga itinasantuan nga kasuratan, ditoy ibilang ti Julian calendar ang makatawen dayjay 365 1/4 nga aldaw. Isu nga iti addang aldaw tayo nga sursurutan ayaten nga kakabsat itata ket 365. Ngam ditoy 365 1/4 ngal daw idinto ang nakurkurang kumapay iti 11 nga minutos ken sumagbamano a segundo. Naurnong dagitoy tinawen abidot ti panaglabas dagiti panawen. So ngano kitaan tayo daytoy panaggaraw iti planeta uri daytoy planeta tayo nga lubong. Di ba dayjay globe ket haan nga naka-straight nga pangato, no di kat medyo nakahilig ayaten nga kapsat. Ket iti makatawen isu dayjay panag-rikus na iti init. Ket daytoy lubong tayo agrikrikos met ayaten nga kakabsat. Ket ditoy iti panangad-adalda, adda iti pagkurangan na nga 11 a minutos ken sumagmamano a segundo. Ket dagitoy naururnong da ayaten nga kakabsat. Dagitoy nga pagkurkurangan, babaen ti panaglabas iti tiyempo. Naramid ti plano apan nakaator daytoy babaen iti Stoffler iti 1518. Babaen ken ni Papa Gregory VIII. Idinto nga iti 1582 AD, dimteng ti vernal equinox iti Marso 11. Sangapulo nga aldaw anasapsapa ngem iti idadateng ti panawen ti konsilyo iti Nice, idi 325 AD. Imbunannag ni Gregorio ti bulan iti Marso, Marso 1, March 1, 1582. Nga ikaten nati sa nga pulong aldaw, tapno maibilang nga Oktobre 5, kasparigan, ti kalendaryo ayaten nga kakabsat, ijay October 5, 1582, maibilang maten nga October 15. Isu nga, iti sarunwen na kuma ayaten nga kakabsat iti October 5 ket isu dayjay October 15. Iti ayan iti kalendaryo ayaten nga kakabsat. Isu nga daytoy Huwebes October 4, iti Biyernes kumaket October 15, October 5, ngem indrap da iti sangapulong aldaw agsipud tadaytan iti pakaududyan ayaten nga kakabsat. Isu nga iti Biyernes sarunwen iti Huwebes nagbalinen nga October 15 kakabsat. Ito isu nga iti Sabado 16 agtultuloy data. Daytoy iti maysa kadagiti pannakabalbaliw iti kalendaryo. Ngem no kitaan tayo kakabsat, daytoy ornos iti aldaw
daytoy Domingo, Lunes, Martes, aging gana iti Sabado, saan apulos anabaliwan. No dikat isumet laeng, malaksid laeng kadagitoy kadagitoy tawen 2,000 nga wenno nasapsapapay nga addan dagiti kalendaryo nga rimwar nga iti pangrugyanan da ayaten nga kakabsat ket Sabado isu nga iti may kapito nga aldaw agbalin a Domingo. Ngem laglagipen tayo nga daytoy nga kalendaryo ayaten nga kakabsat iti Julian calendar ken kastamet iti Gregorian calendar ket iti ornos iti aldaw mangrugi daytoy iti Domingo aging gana iti Sabado nga isu iti may kapito nga aldaw. Isu nga idi nga naator ti Julian calendar babaen ken ni Papa Gregorio iti 1582 iti Oktubre naregreg daytoy sa nga pulong aldaw ti kalendaryo kas iti naipakita ayaten nga kakabsat. Isu nga iti Biyernes 5 kuma ayaten nga kakabsat nagbalin a Biyernes 15 iti Petsana. Saan ang nabaliwan? Ket saan met ang nasalinan dagiti ornos dagiti alaldaw ti lawas ditoy ket ken ti uray anya apan nakaatur iti kalendaryo. Isu nga daytoy Gregorian calendar isu met iti ususaren tayo ken saan met nga binaliwan ni Apo Jesus idi adda isuna wenno questionaran may papan iti aldaw wenno nagnagan iti aldaw ayaten nga kakabsat no diket ditoy in parang na nga nagtultuloy lata manipod idi panamarsua aging gana kini Apo Jesus aging gana kini Apo Jesus aging gana met kadatayo ayaten nga kakabsat wenno manipod kini Apo Jesus nga adda tayo itata wenno kadatayo itata isulat tamet iti urnos iti alaldaw ayaten nga kakabsat ket saan dayta nasalinan. Kaya't nangarod nga ibaga kadatayo nga addaan iti kinapateg dagitoy nga aldaw ken kangrunan na iti aldaw may kapito. Tilawas an aramat iti panawen ni Kristo isupay laeng tiagdama alawas iti kalendaryo tayo kakabsat wenno iti kaaldawan tayo itatta. Domingo iti munang aldaw tilawas nga kas paneknekan iurepay iti diksyonaryo urepay dagiti adu nga kasuratan ayaten nga kapsat nga iti umuna nga aldaw iti lawas kang runana iti nasantuan nga kasuratan ibaga na nga iti umuna nga aldaw iti lawas ket isu iti Domingo ket Saturday wenno Sabado iti may kapito nga aldaw. Narod, nagbibiyag ni Apo Jesus iti babaen ti kalendaryo ti Romano. Tinagnaganen dagiti Hudyo a may kapito nga aldaw iso tinagnaganen ti Romano iti aldaw a Saturno. Ket tinagnaganen dagiti Hudyo nga umunang aldaw nagnaganen met dagiti Romano iti aldaw ti init Sunday nga isu daytoy iti Domingo. Isu nga no kitaan tayo iti pakasaritaan kakabsat pudno launay nga maduktalan tayo iti kinapudno kadagitoy agsipud ta pudno launay nga adda dagiti nagbaliwan iti kalendaryo ayaten nga kakabsat ngem ni kaanuman dayjay urnos iti aldaw ket saan ang nabaliwan. So nga iti daytoy nga adal tayo iti daytoy nga agsapa patyek launay nga addan tayo iti naadal ayaten nga kakabsat ket intuno sumaruno nga Sabado itultuloy tayo nga adalen daytoy may kasangapulo ket tallo tumutop a panaginana ken ijay maudi ayaten nga kakabsat nga tema na kasano kadi ti kinanasken ti panagtungpal. No kitaan tayo
ayaten nga kakabsat, dagiti amin nga kapadasan manipod ken adan aging gana iti tiyempo tayo, iti dakkel nga isyu ayaten nga kakabsat, isu dayjay panagtulnog. Awisen kayo nga agtamed manen iti panagkararag. Amami nga Dios nga managayat ken manakabalin. Agyaman kami kan kaapu nga iti daytoy nga oras iti agsapa, iti aldaw mo nga nasantuan. Agtultuloy kaapu nga mangiparangarang kada kami dagiti kinapudno. Uray pay iti pakasaritaan iti lubong. Uray pay iti pakasaritaan manipud kadagiti nasantuan nga sasaom. Pudno launay nga sika o Dios, tarigagayam nga dagiti anak mo, ket maaddaan iti kababalin nga panagtulnog, panagtungpal kadagiti bilbilin mo. Dawaten mi kadi Apo nga tulungan na kami. Maadalmi no kasano iti agtungpal wenno agtulnog ken ka. Babaen iti panakaamumi ken panangawat mi kadagiti saom. Agyaman kami ken ni Apo mi nga Jesus. Nga isu in parang na itinananay nga panagtulnog ken panagtungpal kang runan na iti aldaw a panaginana. Ket agyaman kami Apo, numaddan kami mat kadagiti kakastoy nga kababalin nga kas kababalin ni Apo mi nga Jesus. Ti daytoy nga agsapa patyen milaunay nga inpay mo iti panarabay ken bendisyon Apo. Uray pay iti daytoy nga radio station. Uray pay kadagiti so amin nga kakabsat. Nga da nga agtitipon nga agdaydayaw iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami Apo ti panangsumbat mo dagitoy nga karkararagmi. Ti pagpakaasimi nga dawatan gapoy tinapateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Daytoy ayaten nga kakabsat iti naglepasan iti adal tayo, iti morning devotional, iti daytoy nga agsapa. September 26, 2020. Kaya't agyaman aklaunay, iti agtultuloy nga panangtartarabayo ayatan nga kapsat, kadagiti programa tayo, dito'y Adventist World Radio Ilocosur. Sumaruno iti programa tayo, iti bigat ang naragsak babaen, iti panakaaramat ni Pastor Arman Samihon. Iti gayamyo, Selwyn Gardoque. Naimbag nga Sabado tayo amin.